PNTL detein ona sidadaun xinés na'in-tolu ne'ebé durante ne'e alegadamente halo tranzasaun ba osan falsu iha sidade Dili. Hafoin PNTL liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál halo identifikasaun ba sidadaun xinés na'in-tolu ne'ebé durante ne'e alegadamente halo tranzasaun ba osan falsu iha sidade Dili, maka ekipa DNSIC halo kedas detensaun ba sira hodi kontinua ba prosesu sira tuirmai. Horikalan ita detein sidadaun balu relasaun ba kazu ne'e, i depois ohin ami tenta finaliza prosesu hotu-hotu, antes lokraik ita aprezenta ba MP. Buat hotu-hotu ne'e ami halo pelu koordenasaun ho Ministériu Públiku. Ita la hatete ne'e fraku. Koordenasaun, operasaun, buat hotu-hotu labele balik tangan, ohin buat hotu-hotu tenke jadi. Tanba ne'e akuzasaun, ne'e prosesu, ne'ebé buat hotu-hotu ne'ebé ita halo ne'e tenke iha operasaun ne'ebé mak di'ak, i depois hatene loos mak ita tama. Iha vídeo balu maluk sira presiza nonton mós, katak iha Amérika rasik, operasaun kontra osan sira hanesan ne'e maka'as hela. La'ós ne'e de'it. Ne'ebé kriminaliza ba osan falsu, produsaun osan falsu hanesan ne'e, la'ós ne'e de'it. Inklui iha ne'ebá mós iha Amérika ne'e rasik, kopi ne'e sira hakerek nomu sira. Mas operasaun husi polísia la'o nafatin. Kriminaliza. Ne'ebé tama iha ne'e mós kriminaliza. Se la lisensa. Portavós PNTL ne'e mós klarifika katak autoridade polisiál halo operasaun ne'e tanba fulan hirak liubá simu keixa husi timoroan balun iha área Comoro ligadu ho sirkulasaun osan falsu iha kapitál Dili. Ami hatene katak ida-ne'e osan kópia. Se nia uza ba ninia objetivu ida be kultura nian, ka la iha elementu krime ruma, ita la halo operasaun. Maibé primeiru, ninia legalidade kona-ba importasaun, segundu, kona-ba iha ona transaksi ruma, uza osan ida-ne'e iha loja ruma. Tanba ne'e mak ita halo operasaun, halo tracking ba suspeitu sira, ikus mai ita hetan nia paradeiru. Husi ne'e, husu maluk sira, komunidade, maluk sira tomak, Facebook tomak, atu komprende katak krime ne'e akontese tiha ona. Tanba ne'e mak ita halo tracking, ita buka tuir, ita kaer. I depois, ita-nia komunidade iha foho ne'ebá, ita-nia inan-feton sira, ita-nia aman sira iha foho ne'ebá, dala ruma labele distinge ida-ne'e osan falsu, osan loos. Kuandu osan sira-ne'e sirkula, fó perigu boot ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak iha foho ne'ebá. Akontese mós, iha ona kazu balu iha parte Tribunál Distritu Dili oin ne'ebá, Tribunál Tuan, iha mós Tasi Tolu. Tanba ne'e mak ita dala ida tan. Hafoin halo detensaun ba xinés na'in-tolu ne'e iha kuarta kalan, ohin ekipa Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál kontinua ba iha armazén loja xineza iha Bidau, Massaur, ne'ebé alega rai osan falsu, hanesan karreta ida ho marka Swift, ne'ebé durante ne'e utiliza hala'o atividade tranzasaun osan falsu ne'e. Juliana Maria, GMN.